Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, halaman 37, bab sawabur ruku'i was sujudi fi shalah, yakni pahala rukuk dan sujud di dalam sembahyang. Bahasa kita pahala, bahasa Arab sawab. Sawab itu maknanya balasan dari Allah berupa hadiah bersebab janji Allah, bukan terpaksa. Kalau Allah itu membalas kepada kita dikarenakan janjinya, bukan dikarenakan kitanya. Itu makna sawab. Kalau dikarenakan kitanya, maka berarti Allah itu lemah terhadap kita. Tetapi Allah yang berjanji, dan Allah la yukhliful mi'ad, Allah kada ingkar dengan janjinya. Maka secara tauhid, daripada Allah jualah, pahala itu diberikannya dengan rahmat dan kasih sayangnya, dengan ditandai kita menggawi itu dilimpah hidayah dan diberikan kepada kita anugerah fadl atau fadlullah. Minggu nang semalam ayatnya surah Al-Hajj ayat 77 sudah dibaca juga. Kemudian Al-Fatah ayat 29 adalah yang mendasari Al-Imam Al-Syekh Ad-Dimyati Ibn Al-Majid ini menulis beberapa hadis-hadis Rasulullah yang tergolong di dalam kalimat-kalimat hadis sidin berkenaan sawabur ruku' wasujud. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra biqabrin. Berkisah Abu Hurairah mengisahkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra biqabrin faqala man sahibu hadzal qabr. Faqalu fulan faqala rak'atani ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum. Rasulullah dikisahkan oleh Sayyidina Abi Hurairah. Suatu ketika Rasulullah ini marra berjalan melewati kubur. Lalu Rasulullah berkata, man sahibu hadzal qabr. Jersidin, siapa orang dalam kubur nih? Dijawab oleh para sahabat ketika itu fulan, namanya fulan. Maksudnya ini pekuburan atau kubur seseorang. Lantas Rasulullah melanjutkan sabda beliau, rak'atani ahabbu ila hadza min baqiyati dunyakum. 2 rakaat ujar sidin, melaksanakan ibadah sembahyang 2 rakaat. Ini kaitannya semalam sembahyang mutlak, bab di atas thawabus salati mutlaqan. 2 rakaat sembahyang mutlak semata-mata mencari yabtaghi liwajhillah, semata-mata karena keridhaan Allah Subhanahu wa taala, itu lebih aku sukai, lebih aku cintai jar Nabi daripada nilai-nilai yang Allah berikan kepada dunia atau nilai-nilai yang Allah julung kepada kita dari nilai-nilai dunia. 2 rakaat yang digawe itu lebih utama daripada sabarataan kenikmatan dunia. Kenapa? Karena dunia itu dunia itu lebur, hancur. Sedangkan sembahyang itu membawa orang nang menggawinya menuju kepada rahmat nang abadi. Kemudian 128 wa an Yusufa bin Abdullah bin Salam, dari Yusuf bin Abdullah bin Salam qala. Jadi Yusuf bin Abdullah bin Salam datang kepada sahabat Nabi yang bernama Abu Darda. Ataitu Abad Dardai, aku baelang mendatangi Abu Darda fi maradhihi. Ketika itu Abu Darda sedang garing. Alladzi qubidha fihi, yang garingnya itu adalah garing yang menyebabkan sidin wafat. Qubidha itu ditangkap, dicengkram, dicabut minta. Jadi jar Yusuf bin Abdullah bin Salam, jar sidin aku mengelangi Abu Darda karena garing Abu Dardanya. Garing sidin inilah yang menyebabkan sidin kembali kepada Allah Ta'ala. Faqala
ya bana akhi ma a'malaka ila hadhihi al-baldah aw ma ja'aka bika. Qala qultu la illa sillatu ma kana bainaka wa baina walidi Abdullah bin Salam. Lalu berucap, ya bana akhi, wahai anak saudaraku. Nang berucap ini Abu Darda lah. Kenang baelang ini tadi Yusuf, baelang Muhammad Yusuf bin Abdullah bin Salam maelangi Abu Darda. Lalu jar Abu Darda, wahai anak saudaraku. Berarti Abu Darda itu bading sanak angkat dengan abah daripada Yusuf ini, yaitu Abdullah bin Salam. Pertama, ini dalil bading sanak angkat itu sudah ada sejak zaman bahari. Dua, bahkan Rasulullah manding sanakakan antara sahabat dengan sahabat. Ada kalau dulu bagi salah si A dengan si B, si C dengan si D, tertinggal sorongonan mandamai kadeda. Nang lain sudah disampokakan nyawa bading sanak lawan si anu dengan si anu dengan si anu. Tertinggal Sayyidina Ali bin Abi Thalib Imam Masyariq wal Maghrib, tertinggal baginda Ali na. Sedih ya sidin? Sidin nang lain sudah, sidin balum. Lalu jar Nabi, Allah menjadikan Sayyidina Ali bin Abi Thalib itu bading sanak angkat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Rasulullah secara nasab bersepupu dengan baginda Ali. Secara nisbah sidin sebagai nabi dan rasul, manding sanakakan sahabat satu sama lain untuk menjalankan makna Quran, innamal mu'minuna ikhwatun. Lalu baginda Ali ini kada ada siding sanak. Saya sekalinya Rasulullah menganggap sidin ding sanak secara iman tadi. Artinya itu maknanya lah iman baginda Ali dengan imannya Rasulullah min asli syajaratil wahidah, dari sejarah wahidah, dari satu aja sumbernya. Nah kalau nang lain tuh lawan papadaan nang lain. Kalau baginda Ali kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak itu juga yang berlaku kepada Abu Darda dengan ding sanak angkat sidin. Ketika anak ding sanak angkat beelang, lalu Abu Darda mengiau, faqala ya bana akhi, wahai anak ding sanakku. Nah pandangan suhudnya, pandangan hati daripada Abu Darda nih memandang anak kawan nih tadi sampai mengiau ya ibna akhi, wahai ibn akhi. Akhi itu berasal dari kata-kata antara alif dan kha, yang maknanya kalau dalam Quran sama-sama terikat dengan iman. Berarti yang beriman itu ruh yang beriman dengan ruh yang beriman lain, ikhwatun bading sanak. Maka pandangan daripada Abu Darda melihat anak dari ding sanak angkat tadi seakan-akan pandangan sidin melihat kepada rohani ding sanak sidin. Isyaratnya berarti sidin tergolong ahlul mukasyafah. Bahasa kerennya ahlur rabbani. Minta. Nah, ini anunya apa ngarannya? Sahabat Nabi lah, wajar aja berataan sahabat Nabi itu wali. Dengan tingkatan yang berbeda-beda. Ada yang paling gonol walinya Abu Bakar. Tingkatan kedua Umar dan seterusnya sampai disusun kitabnya namanya Hilyatul Aulia yang jilidnya lebih 10 jilid. Susunan sahabat-sahabat Nabi tuh, ini pangkatnya anu, mitana. Lalu Abu Darda berkata kepada anak ding sanak tadi, ya bana akhi, wahai anak saudaraku, ma a'malaka ila hadza baldah. Bahasa Banjarnya, nang apa nang maulah jadi kasini nang apa? Nah kita, ma a'malaka ila hadza baldah. Apa yang membuat engkau jadi datang ke tempat negeri ini? Au ma ja'a bika? Apa nih gerangan nang apa? Habar nang apa? Jadi baelang jadi datang. Lalu berucap disahuti oleh Yusuf tabi'in, qultu la illa sillatu ma kana bainaka baina walidi Abdullah bin Salam. Ulun datang kemari karena niat napa-napa. Ulun datang ke sini karena tujuan apa-apa selain sillah, selain menghubungkan silaturahim antara abah ulun dengan pian. Jadi anak itu bisa menjadi penghubung abahnya. Ini contoh gawian sahabat bersilaturahim yang seikung sudah masuk alam sebelah, pindah ke alam barzah,
yang seikung masih di alam paniyah dunia ne. Kayak apa berhubungannya anak dari nang meninggal tadi itu menghubungi kepada nang masih hidup, maka hukumnya abahnya nang wafat itu terhubung melewati hubungan anak tadi. Ini dicontohkan gawian tabi'in. Itu diantara amal soleh anak yang babahnya sudah wafat adalah maelangi kakawanan abahnya. Itu menyenangkan orang dalam kubur, menyenangkan abah. Ulun bisi abah sudah meninggal dunia, lalu terdapat kawan sidin, oh belang ulun, oh lalu ikam anak si anu kah aja, antaklah lalu nang deelang ini bakesah juta abah ikam tu aja bahari anu gara-gara bakesah nang rami-rami nang baik-baik tadi nih kawan abah kita nih, itu secara kada langsung adalah kenyataan maka lebihin Nabi apa yang oleh Nabi sabdakan, uzkuru mahasina mautakum, sebutkan kesahakan kebaikan orang-orang yang telah wafat di antara kalian. Maka secara hadis kawan abah tadi mengamalkan hadis, secara silaturahim terhubung silah, secara fadilat tu dalam kubur tarang terangkat derajatnya karena berkah silaturahim si anak tadi. Inilah yang digawi oleh Yusuf bin Abdullah bin Salam maelangi kepada ding sanak angkat abahnya yaitu Abu Darda. Maka bainaka wa baina walidi Abdullah bin Salam. Selesai, faqala dijawab oleh Abu Darda, bi'sa sa'atul kadhib hadih. Jaka bahasa kita orang Banjar kayak ini nah. Bohyam anu apalah ini ungkapan orang di sini, ungkapan. Bi'sa sa'atul kadhib hadih. Ya, kalau diterjemahkan ini adalah merupakan waktu yang berdusta nang kenapa kan kada pas gitu. Jaka bahasa kitanya pas baelang napa kabar? Mapa kemarin, napa nih angin nang apa pian situ jadi belang disahuti ya. Ulun ni kada dapang niat napa-napa, ulun ni hanya hendak menyambung silaturahim narai abah ulun patuh pang dua abah pian. Mbah, kayak itu dusta wara nak kalimat dusta nang kakak itu. Ini hanya sekedar ungkapan daripada perasaan hati bahwa kondisinya itu sebenarnya tidak akan mewakilkan itu. Nangkaplah. Nah itu nah. Itu. Kemudian Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, lalu Abu Darda malah berpendek tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu jar Abu Darda, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Man tawadda'a fa ahsana al-wudu'a, thumma qama fa shalla rak'ataini aw arba'an." Batu ada tanda kalau dalam kitab tuh syakka sahlun ya. Coba antum bulati syakka sahlun tadi bulati aja kayak itu. Itu panderan, itu adalah berita yang menyatakan bahwa hadis ini tabuat kata-kata syakka sahlun itu menunjukkan itu riwayat khabar kepada kita bahwa perawinya tuh ada sedikit ragu minten. Lalu ditambahi orang kalimat syakka sahlun tuh. Makanya Pak imbah saka sahlun tuh ada kalau garis pulang lah garis halus tuh. Nah, jaka bahasanya kayak ini nah. Contoh ulun bekesah. Aku bisi kawan ngaran kawanku tuh Mister Lumbaka. Jadi Joko Mister Lumbaka ini tulak ke pasar bisukan tadi. Rasanya inya tuh pakai hadang dolah. Rasanya inya tuh bakendaraan adang loh. Rasanya inya bakendaraan juga roda dua nah. Tapi aku ragu-ragu nih bitkah bitkah Vario kah? Asaan aku nah. Syakka sahlun. Pahamlah. Dalam bekesah lalu ada ragu dalam menceritakan, ditambahkanlah kalimat itu supaya kita yang membaca mengerti kalimat ini bukan kategori dari hadis yang dimaksudkan. Nah, jangan kena tak dikirakan hadis Nabi nang saka sahlunnya tuh. Lain tuh beri tulisan sidin mengisahkan. Rak'ataini au arba'an. Kan tadi itu kalau 2 rakaat kah atau 4. Nah, makanya kan 2 kah 4 kah gitu. Yang minimal 2 gitu. Yuhsinu fihin ar-ruku'a was-sujuda wal khusu'a summa astaghfarallaha ghufira lahu. Karena hadis ini berkaitan rukuk sujud. Jadi Sayyiduna Abu Darda menyampaikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada anak ding sanak sidin, ding sanak angkat deh.
yang bernama Abdullah bin Salam. Karena Abdullah bin Salam ini bading sanak angkat, baisi anak namanya tadi Yusuf. Yusuf tadi maelangi Abu Darda, rahatan Abu Darda garing, nang garingnya tuh banget sudah. Kada lawas simbah itu meninggal siden. Makanya kubidhafihi, penyakit garing nang diderita yang dengan garing itu menjadi asbab sidin kembali kepada Allah. Imbah mana ditakunakan sidin kepada Yusuf, apa habar jadi datang kemarin Lalu jar Yusuf anak Abdullah bin Salam ulun datang karda lain hendak menyambung benarai menyambung silaturahim karena pian bakawan lawan abah ulun melah jisidin biasa saatil kadib hadeh Allah hai wa itu pandir aja nah tijakan orang kita kayak itu tuh anunya ungkapan kitanya itu adalah bentuk ungkapan karena senang hati ini gembira tapi tak keluar aja kayak itu tiba-tiba. Selanjutnya beliau malah membacakan menyampaikan hadisnya Rasulullah yang berkenaan rukuk dan sujud kepada Yusuf bin Abdullah bin Salam. Barang siapa berwudu, jar Abu Darda menyampaikan hadis Nabi. Rasulullah bersabda, "Man tawadda'a." Siapa haja, man tu siapa aja istifham, siapa aja orangnya, siapa haja baudu mengambil air sembahyang fa ahsanal wudu'a, kemudian inya perbagus, percantik, disempurnakannya wudu yang diambilnya. Sudah kita baca beberapa minggu-minggu yang terdahulu tentang wudu yang bagus atau isbagul wudu, yaitu bukan hanya sekedar menepati rukun kada, tapi sunatnya digawi, mun kawa mustahabnya 4 jua sebelum baudu semalam. Nang mustahabnya dulu lah dari tumatan tatutup aurat disukai bana mun kawa tahadap kiblat mantap itu nah kawa pulang baduduk syukur bejongkok kah kada berdiri kada ada bepander fokus nang di luar-luar dengan hanya dimulai dengan ghusl yadain membasuh kedua tangan basuh hati ini ingat syukur kepada Allah nang menyuruh baudu Allah Ta'ala nang menyediakan alat baudunya Allah menurunkan banyu dari langit wa anzala minas sama'i ma'a ingat juga Allah juga menurunkan banyunya sidin juga nang menyuruh nih idza kuntum ila shalah bila hendak sembahyang faghsilu wujuhakum dan seterusnya lalu suruh baudu ingat sudah hati ini basuh tangan imbah itu hanya dijadikan tangan ini migrab dimangkokakan tangannya diambil lalu dihiut pakai baju hidung dihiut. Jangan dituntum, jangan banyu nang disolom makan ke hidung, kitanya nama hiut. Minta boleh 2 tangan, boleh sebelah tangan. Asal banyunya membentuk mangkok di tangan. Sebatas mana hiutan paling bagus sampai kepada tingkatan khaisum di sini. Mudah kayak lamas tapi kada lamas. Mental lo gancang semalam kan lamas. Kayak Pak Guru batasnya tuh kada tahu. Coba akan bila lamas labihanan tak. Anunya bilanya kada lamas kan kada sampai mana? Nah. Paus, Abdul 3 kali taslis. Hanyar, matmadah, indah, kumur dan seterusnya sebagaimana maklum pada pelajaran fikih. Fahasanal wudu'a, lalu sempurna wudu tadi. Summa kada jauh jaraknya langsung sembahyang. Artinya jakanya mbah wudu tuh kada sawat lagi bang. Nang apa jaka kita tuh sa bibilah kah rokok dahulu mbah wudu. Itu kan kada summanya ngarannya. Tapagat. Atau imbah baudu tadi membuka WhatsApp kah dulu. Wah, itu kada summa tak? Nang amunnya summa kada jauh tak jarak antara imbah baudu langsung menuju pasahabannya. Nah, kayak itu. Qama fasalla rak'atain. Kemudian berdiri qama, kemudian dia berdiri fasal qama badahuluna hanyar fasalla qama dulu hanyar fasalla. Qoma itu berarti qoma berdiri. Amun secara bahasa lah qoma itu artinya berdiri. Berdiri itu berarti nyata dah berdiri di atas telapak batis. Kayak itu kalau isyarahnya berdiri di atas telapak batis nyata sudah qoma, tapi badan ini dihadapkan kepada Baitullah. Maka makna qoma itu berdiri sambil ingat kepada Baitullah. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Jadi mbah baudu sempurna selesai, diikuti dengan memakai pakaian yang untuk salat. Mustahabnya baharum-haruman bila mana perlakaian putih berdiri. Waktu berdiri menghadap ini nang diingat dalam pikiran adalah pawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Palingkan wajahmu kepada Masjidil Haram.
Ingat kita bahwa kita ini menghadap kepada kiblat mintana. Paling kada tuh ingat lawan kiblatnya lah, bahwa aku menghadap ke Baitullah. Baitullah itu dalam Masjidil Haram, Masjidil Haram itu dalam tanah haram itu dalam kota Mekah. Arahnya adalah bagian barat dari tempat aku berdiri. Aku berada di Indonesia, bagian aku adalah timur. Ingat kita minta. Nah, itu koma. Baru pas sholat, hanyar sholat. Nah, membantu sholat, lalu ulama menulisakan kalimat usolli fardhu atau usolli sunnata. Kita bacai usolli supaya karena juga mustahabnya mengumpati ulama. Berapa rakaat? Nang pasti 2 rakaat. Karenanya lain witir. 2 rakaat. Au arba'an atau 4. Nah, berarti nang pastinya 2, sidinnya agak ragu. Lalu ditambahi sin 4. Berarti nang pastinya apa dulu? 2. Yuhsinu fih dalam sembahyang nang 2 rakaat na tadi, yuhsinu fihinna dalam kedua kalimatnya fihinna le. Di dalam sembahyang nang digawinya tadi yuhsin, inya memperindah, mempercantik, menyempurnakan, memperbagus rukuknya, dibagusakannya. Namunnya nangaran rukuk itu bagus berarti batumak ninah. Tumak ninah itu adalah bertenang diri ketika badan melakukan gerakan rukuk. Badan melakukan bentuk rukuk, kemudian mendapatkan ketenangan pada badan dan mendapatkan ketenangan pada hati. Namanya tumakninah. Ngaran tenang tuh berarti diam, tak bergerak. Cagat, rukuk, tenang, dapat tumakninahnya. Sekedar apa tenangnya? Sekedar sejauh, sebanyak, setinggi, salawas apa? Sekedar kalimat subhanallah. Sekedar itu barang. Bila kurang dari itu dan kada mencapai tumakninah, maka dianggaplah salatnya nang kaya burung kayak mematuk kayak teot bilang kada sawat. Allahu akbar. Nah kada sawat tenang dulu. Walaupun tahu aja bacaan subhana rabbil azim itu sunnah. Nah supaya kita dapat itmi'nan, supaya tumakninah, dibaca subhana rabbil azimnya. Tumakninah tuh rukun dari gerakan. Tumakninah tuh rukun, rukuk tuh rukun. Sembahyang tuh ada rukun lah. Bila rukun tuh kada ada tagawi, batal sembahyang tuh. Rukuk rukun, tumakninah dalam rukuk adalah rukun. Jadi kehilangan tumakninah rusak rukun. Rukuknya diperindah, diperbagus. Kemudian setelah rukuk, sujud. Sujudnya kayak itu juga. Sujud itu ma'andak anggota 7 ke lantai. Dahi, 2 telapak tangan, 2 lintuhut, lawan telapak batis diwakili dengan bahagian depan telapak kaki. Siku kada masuk anggota sujud, jadi jangan sujud tuh berintuh. Diangkat siku nih, karena siku nih kada lain anggota sujudnya. Anggota sujud tuh dahi, supaya bujur-bujur dahi gatuk akan hidung. Kalau hidung kada tagatuk, khawatir inya maandak bumbunan di lantai. Lain dahi. Dahi itu di sini nah dahi. Ini dahi nah. Kalau nang ini muara bumbunan sudah. Kalau makin nang ini bumbunan sakakali, tuh orang besumbalit. Jadi dahi ini anak. Supaya dahi bujur-bujur kontrol berada di atas pasahapan, dikenakanlah hidung. Nah, jadi hidung memang tidak termasuk ia kategori anggota sujud, tapi adalah ukuran. Kemudian 2 telapak tangan. Telapak tangan itu kan seberataan. Boleh lajar diwakili hujung jarijinya aja, kayak orang push up kayak ini sujud. Kada bagus juga kayak itu kan. Telapak tangan diwakili. Beda dengan batis cukup ininya aja, kada apa-apa. Ada nang hibu batis panjang, kawa barataan jarijinya talipat, syukur. Nang sekong pulang kalingking batis handap benar. Dipaksanya kada kawa tatap tak lecong ke belakang. Ya kada kawa sudah, itulah bentuk oleh Allah diolah. Lain khuluq, lain khalqiyahnya Rasulullah. Man khalqiyah Rasulullah itu insan kamil, kada kawa kita meniru. Nah, khususan bagi sidin, sempurna benar gitu nah. Nang lainnya pasti ada kekurangan. Kemudian khusyuk.
hendaklah ia memperbagus juga akan khusyuknya. Khusyuk itu adalah amal hati, sujud amal badan, rukuk amal badan. Rukuk disertai tumakninah. Tumakninah adalah bahagian daripada pekerjaan perasaan. Khusyuk adalah nilai yang digawi oleh perasaan juga. Sembahyang itu berat, sembahyang itu berat, khasyah. Illa 'alal khasyi'in. Innal kabiratun illa 'alal khasyi'in. Sembahyang tu lakabirah, anu berat tu bang, sembahyang tu berat ngalih barat tu bisa. Lakabiratun, sembahyang itu barat. Nang kada barat siapa? Khasyi', orang nang khusyuk aja kada barat jadinya. Biar barat juga kada merasa barat nya, ya, karenanya khusyuknya kepada Allah. Mun khusyuknya kepada nang dipikulnya barat. Jadi orang pikulan itu karenanya merasa memikul barat, mun kada merasa memikul kada barat. Jadi jangan apa ngarannya khusyuk itu terhadap Jalla wa'ala. Kayak apa caranya khusyuk adalah mengingati Allah nang menolongi khusyuk itu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inna na'budullah bi'aunih. Apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau ya Allah kami menyembah, kepada Engkau ya Allah kami meminta tolong. Dengan pertolongan Allah lah kita itu menyembah kepada Allah. Rasakanlah, pahamilah, sadarilah bahwasanya beribadah kepada Allah itu betul-betul karena Allah itu memberikan kepada kita ini anugerah dalam bentuk hidayah dan pertolongan. Maka rasakan pertolongan itu. Di mana nyata pertolongan Allah? Hati tegaletek aja hendak sembahyang, awak kawah aja bagarak, perasaan asa hendak aja. Nah itu pertolongan sudah, tinggal kitanya aja lagi ikhtiar minta ikhlas. Nah imbah mana sudah rukuk sujud khusyuk 2 rakaat tadi au arba'an atau 4 rakaat, summa astaghfarallah, kemudian inya setelah sembahyang tadi summa kada baantara, maksudnya kada baantara nih assalamualaikum sudah kada salang badiri memati ledeng atau badiri keluar melihat di sandal hanya bebulik ke pasahapan, kada ka itu. Imbah salam dilanjutkannya dengan summastaghfarallah, dia bermohon kepada Allah ampunan. Istighfaratu tolab, istighfaratu meminta kepada Allah Ta'ala ampunan. Berarti istighfaratu kita nih ada qasad, ada singhaja, ada kesadaran di hati kita meminta kepada zat yang bernama Ghafur untuk memberikan maghfirah kepada kita, karena maghfirah itu hak prerogatif Allah. Dengan mengucapkan atau melakukan atau membaca disertai sadar, ya Allah ulun minta ampun, bahasa Arabnya astaghfirullah wa atubu ilaika, dan ulun taubat kepada engkau. Di mulutnya dia baca itu, di hatinya menyadari inya meminta kepada Allah ampunan, di dalam akal kesadarannya inya sadar ada dosa dan kesalahan, maka secara kada langsung praktek membaca yang disertai nadamah penyesalan astagfirullah mintuna itu adalah Allah menampakkan kepada inya tuh bahwa Allah itu Al-Ghafur, yang maha memberikan ampunan, serta Al-Ghaffar. Minta. Bila ada hulu, ada tuh hilir. Bila ada selatan, ada utara. Ya kan? Selatan pasti dah utara tuh ada. Amun kena menyasahi ke utara, hilang pulang selatannya, pas babulang balik. Nah, minta. Semastaghfara, bila macam itu nang digawi dari sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tawadda fa asana alwudu, wudunya bagus, kada baantara langsung sembahyang, kada langsung sembahyang berdiri dulunya, berdiri secara akal ingat berdiri tadi hadap mana, secara perasaan ingat inya berdiri ini dengan pertolongan Allah, secara hakikat inya mengerti ruhnya lah yang sembahyang itu dengan berkat syafaat nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu aja dah itu kau mak berdiri tenang membaca qul a'udzu binnas kah, astaghfirullah kah, waktu berdiri tadi clear selesai, usolli sunnatana, hanya usolli. Imbah mana usolli sudah di dalam sembahyang tadi, rukuk dengan baik, sujud dengan benar, jangan sampai siku diandak ditampaha
apalagi di atas lantai. Jangan sampai telapak batis nih barataan hadap langit. Usahakan seikong barang mewakili walaupun ibu jari. Kayak apa guru aja batis gue terberong luka barataan. Nah, itu kan tabaraungan kada apa-apa Imbah itu sujud bujur-bujur sujud itu kan ya, minggu tadi kita memandar sudah bayangkan sujud tuh ya Allah ya Karim. Allah menampayakan telah melewati contoh yang paling luar biasa Sayyidi Sajidin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud. Masya Allah, pulang sujud itu adalah keadaan seorang hamba yang paling parah lawan Allah. Tapi secara filosofi kata orang yang dapat diambil paham dari bentuk gerakan sujud itu. Orang sujud adalah orang yang meletakkan dahinya di atas lantai sejajar dengan telapak kakinya. Orang sujud adalah orang yang mensejajarkan telapak kakinya dengan dahinya. Dahi adalah tempat yang paling mulia dari seorang manusia sebagai tempat utama dari wajahnya yang menawar. Ketika dia sujud, dia letakkan dahinya itu di atas lantai sejajar dengan telapak kaki. Seakan-akan filosofinya telapak kakiku adalah senantiasa terjajak ini, itu dan segala macam bentuk kotoran. Ketika sujud maka tak ada bedanya, tak ada kemuliaan ada padaku, tak ada kehebatan ada padaku, tak ada maziyah ada padaku, dan seterusnya. Bahkan sujud lebih tinggi kemaluan daripada kepala. Sujud lebih tinggi, lubang muka belakang lebih tinggi daripada mulutnya. Menunjukkan bahwa pengakuan orang sujud, ana abdun, aku adalah hamba. Arti hamba tadi dalam hatinya nih mengakuinya bahwasanya orang hamba ini banyak salah kepada Allah karena kita memiliki nafsu. Lain Rasulullah itu Masya Allah menafsu sidin sudah kalau Nabi uswatun hasanah zahir beliau mutlak adalah bukan hanya radiyah, Nabi itu mardiyah, bahkan lebih daripada mardiyah. Yang lain-lain dapat mardiyah pun dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila macam itu nang digawinya kembah itu lalu istighfar kepada Allah, meminta ampun kepada Allah. Yang namanya meminta kepada Allah berarti nang meminta tuh orangnya hina. Yang meminta itu di bawah, yang dipintai itu di atas. Pernahlah orang melihat orang minta sedekah, minta bang, kadalah orang minta sedekah biasa nih, minta bang ya, atau pengamen biasa kita melihat pastinya membawa wadah atau begitu tangannya. Ini filosofi awak nih kada kuat didustakan. Ini ayatul akwan, ini adalah tanda-tanda alam yang kada bisa dipungkiri. Yang bahasa meminta pasti membalikkan tangan, menadahkan telapak. Menadahkan telapak itu bentuk kehinaan. Karena menadahkan telapak tangan itu, telapak tangan ini telapak tangan kalau kafun, ini telapak tangan ini bahasanya kaf. Yang batal ba'udu itu tegatuk ini nah. Tegatuk dengan binian pakai ini tegatuknya. Nah, bini kita ba'udu sudah, kita gatuk pakai ini atau kita sorangan menggatuk kemaluan kita pakai telapak tangan, batal. Coba akan gatuk pakai punggung tangan, kada batal. Kenapa aja? Maka sama aja di sini jua orangnya. Lain bro, lain. Beda bro, beda. Iya, beda. Ini ada rasa, gitu. Ada rasa. Nah, lalu kita, filosofinya gerakan orang meminta tuh begini. Maka orang yang meminta tadi adalah menunjukkan semua rasanya tertuju kepada Allah dan dia tidak punya. Yang ditunjukkannya hanya aku hina, ulun perlu ya Allah. Jadi minta tuh jangan setengah-setengah. Ya Allah minta bang pian bari syukur dah kada mau kayak itunya mau minta. Anak masuk surga mau diincaan kada bisa. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum jahadu. Jadi udah serba himat ya Allah pujakannya suara tuh kan gitu. Tapi intinya tuh hati kita. Bukan behimat bentuk suara, tetapi batin, perasaan, akal, pikiran, kekhusyuan betul-betul diletakkan pada posisi hamba, hina, dina, wa antumul fuqara, dan kalian adalah fuqara kepada Allah. Allah tuh ghaniyun hamid. Nah bila macam itu sumastaghfara, meminta tadilah kepada Allah, ya Allah minta ampun, berarti ada tabayang dosa. Bila kada tabayang lalu pang guru dosa kayak apa? Nyawa nabi kah? Pina aneh benar kada sing dosaan. Amun Rasulullah bisi dosa. Nah, dosa nang mana kata saja? Asal ada tabayang gitu nah. Itu usahanya kita untuk menjatuhkan martabat kita.
Usaha kita untuk mengubudiyahkan diri kita. Taganang, ya Allah, nah hari ini alhamdulillah ya Allah awal waktu semalam ya Allah parak dah lawan maghrib hanyar basar. Minta ngintu barang misalnya tak ingat, ya sudah dengan bahan itulah hinakan diri kita. Minta. Terserah dosa nang mana-mana minta. Karena ada masanya bila teganang dosa terus kena mau putus asa saja supaya naik kepada roja tinggalkan tu lain paknya ada kelasnya. Nah kelas kita kan belum. Ya di banyak mengganang dosa kita. Amun kelas Rasulullah sin istighfar, Nabi tiap hari istighfar. La yang kusmin sab'in, kadang-kadang kurang pada 70 kali, masyhurnya 100 kali. Nabi membaca istighfar, ingat dosa kada? Ayo nak kita benar beramin. Ingat dosa kada sidin? Dosa nang mana digawi sidin? Maka Allah Ta'ala menyatakan inna fatahna laka fatham mubina. Lihat sampai tuntung baca. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Yang terdahulukah yang kemudian kah diampuni sudah oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi Nabi tetap aja baca astagfirullah kada kurang dari 100 kali. Berarti Nabi itu beristighfar itu untuk dosa atau untuk apa? Kalau antum sebut Nabi itu beristighfar karena dosa, namun kepada orang nang karas bahasa adat bahasanya. Kenapa aja jadi bahasa adat bahasa? Berarti merusak nilai maksum. Nabi itu maksum. Itu bahagian akidah. Nabi tidak pernah mendapatkan dosa dan tidak tercebur kepada dosa dan tidak akan menggeletek akan untuk berdosa dan memang adalah suci daripada dosa. Tiba-tiba memaham Nabi jaba istighfar, sini minta ampun jua. Ditumbukakan ke seorang yang seorang beristighfar karena dosa. Dikiranya Nabi istighfar karena dosa. Bro, hati-hati bro. Nanti bujuran bahaya tuh. Syahadat. Nabi istighfar itu adalah karena ingin menjadi abd dan syakura, ingin jadi hamba Allah yang pandai bersyukur kepada Allah. Maka makamnya makam yang Allah Masya Allah ketinggian pangkat sidin itu. Jadi istighfarnya wali beda dengan istighfarnya orang awam kayak kita. Nah kita minal awamil muslimin, kita orang awam begini istighfar kita adalah nang kayak hadis sidin nih. Yuhsinul wudu kita baiki, dalamnya ada ruku' was sujud wal khusyu'a. Imbas sudah nang tiga ini dibagusakan, sumastaghfirullah, lalu kita minta ampun, kita ganang dosa. Apa janji Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ghufira lahu, diampuninya. Berarti kiparat dosa adalah hanya dibalik hadis tuh, memaham dari ujung ke atas pulang. Kiparat dosa, ghufira lahu itu kiparat ngaranna. Kiparat dosa itu ditandai beristighfar kepada Allah. Beristighfar itu nilainya mahamba akan diri minta ampunan. Bagus banar minta ampunan nih imbah sumbahyang. Sumbahyang kayak apa? Sumbahyang nang khusyuk, nang sujud rukuknya adalah baik dan bagus. Sumbahyang nang rukuk sujud baik dan bagus ini ditunjang oleh apa? Lihat pemulaannya. Apa? Berdiri yang benar, qama fasalla rak'ataini aw arba'an syakka. Itu yang di dalam kitab tah. Berdirinya bujur dulunya. Berarti waktu berdiri memang niatnya adalah menghadap kepada Allah dengan tawajuh zahiriyah kepada Ka'bah. Karena ini badan ketemu sama benda, benda ketemu benda. Minta. Kan makanya kita tawajuhnya kepada Baitullah, bukan nyembah Baitullahnya dan bukan juga Allah tuh di dalam Baitullah. Laisa kamitslihi syai'. Allah la yahtaju ilal mahal. Allah kadang menghajatkan tempat. Cuman badan kita disuruh ke situ menghadap. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Imbah awak sudah tertuju ke sana, berarti awak ini patuh tunduk kepada perintah Allah. Fawalli wajhaka, berarti zahir sudah takluk nah. Zahir sudah hakun maumpati suruhan nah. Ya sekarang hati, akal, pikiran, perasaan kemana disuruh menghadap? Itu namanya khusyuk. Oh ternyata aku kawani bi'aunillah, pertolongan Allah. Nah minta. Nah bilanya macam itu tadi, kawa alhamdulillah. Apa penunjang supaya kawa koma? Pasalla penunjangnya apa? Tarik lagi hadis itu ke awal. Apa awal tadi? Apa tadi? Ada yang kita membacanya nah? Mana tidak? Man tawadda'a fa ahsanal wudu'a. Berarti wudunya ahsan. Maksudnya ahsan ini ahsan atau ada niatan, ada usaha kasinghajaan untuk memperindah wudu. Bahasa orang Banjarnya, baudu tuh jangan sambil-sambil. Berapa banyak orang baudu sambil-sambil? Karena saking hafalnya sudah baudu nih. Hafal kok. Bapijim bebencilak ya tetap aja pertama tuh takamuha. Biar sambil. Nah pegangan kamu juga sambil situ. Orang jo situ rata kumpulan.
tangan sambil memusut terus karena saking hafalnya baudu nih pasti sampai ke siku. Ini ngarannya baudu yang bukan nilainya ihsan, bukan yuhsin. Jadi baudu tadi supaya yuhsinul wudu, dasar bujur fokus kepada wudu itu jadi gawi. Pandiri orang beranai dalam WC aja makruh bapander rahat mahajan dalam WC. Baju pengambilakan baju makruh. Seorang kenapa beher aja kadang bawa banyu dicek keran tuh berdahulu akal tuh di dalam baku ciak aja nang bini jadi kita menyiapkan dulu. Nah, mudahan paham aja, mudahan ulun juga diberikan apa ngadani pertolongan kita pada tanah dan ditolongi Allah membaguskan diri kita. Nantilah, jadi tadi di antara penunjang supaya sembahyang sebagus maka berdirilah dengan bagus. Agar berdiri bagus, orang nang berdiri itu orang nang kudus. Allah tuh kudus, Allah tuh asmanya kudus. Nang berdiri ini nang rigat, makanya harus membuang diri dari hadas dan najis. Maka perbaikilah wudu. Jadi wudu asbab asal. Nah wudu ini pulang sempurna, sudah fokus, sudah masih aja. Ya kembali julang ke ilmu dasar. Bakamih bang nyoba niat lah beristinja. Ini sutil benar. Cur bakamih, asa nyaman kita bakamih. Sudah mbak itu simbur sudah kada ingatkah ada kapurancingan walaupun dalam suatu kaul itu ma'fu. Membati hati itu kan basing-sing. Kadang-kadang mungkin sampai kepada orang-orang soleh cara mereka duduknya pun mereka mengikuti sunnah. Kamana membukakan pancuran banyunya sementara wadahku itu juga. Kloset yang ada pada kita semuanya hampir rata-rata kita menggunakan kloset jongkok. Kloset jongkok itu adalah kloset leher itik alias leher angsa. Paham juga kah buan ente nih? Kisah kakus, kisah pispot. Pispot adalah, nah yuk menjelaskan adalah, bukan aku nih tukang pispot kada memaham aja. Pispot itu adalah wadah mengucurkan dan air kencing. Kebanyakan di tempat kita menggunakan pispot jongkok. Pispot jongkok itu stylenya adalah di mukanya hamparan melengkung, di belakangnya ada wadah Di bawah banyu tuh ada sebentukan berbentuk leher, disebut leher angsa. Bila dikubui tahinya gugur, banyunya tak tinggal, maka itu disebut leher angsa sambatan orang tukang pispot. Yang namanya lengkungan itu tadi, bila kami orang nilajang kapurancingan. Mun kada percaya coba akan minum banyak-banyak diarit kami lalu duduk bedungkung cur pingkuti supaya kada ke kanan ke kiri itu nah. Kada anak tahun kisahnya 2 kilan masih ada apa ngarannya rosasnya apa katampiasan kelatikannya makin parak makin basah sasar bajauh baal kira bahasa Arab kata di Baal cur minta logikanya katampiasan itu sampai pipi tampaha sampai pipi burit tapi babasuh kenapa ulilnya aja nang ditarik kepala helmnya aja nang dikubui tampaha tadi itu ada rasas ada cipratan kadang-kadang kita kada nyadar itu sementara kita adalah kondisi kita waktu melakukan buang hajatnya jongkok beda dengan orang yang inyabak kami berdiri walau itu makruh walaupun dalam kondisi tertentu tidak masalah dalam kondisi tegapit duduk selawar lepis dipacul sekali wadahnya sempit yang adanya tempat yang tinggi kita berdiri di bawahnya adalah tempat yang rendah mun ku pacul di terbuka pulang ini nang nyamannya cuman pacul resleting aja buka resleting keluarakan aja dalam kondisi tertentu mungkin adalah mubah. Tapi selayaknya di rumah pasti bedongkong. Nah bedongkong itu biasanya tampahan nih karena kada percaya jujur tadi coba kan. Bila kita bebasuh yang sekadar menyimbur ulil aja lawan kantong-kantongnya tampaha kada sudah kita sholat membawa rasas. Tadi baudu sempurna, ininya sempurna. Kenapa tidak mencapaikan kepada makna khusyuk? Karena ada kita membawa celah. Celah datang di mana? Celah dari najis. Nah najis tadi itu akhirnya menjadi kendaraan markab syaitan, menjadi markabnya syaitan untuk bisa berupak kepada kita. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan dalam Al-Qur'an ujar iblis senantiasa akan kuserbu buhannya. Ada kalau semua hadisnya juga la atainahum kami datangi itu bang jadi setan min baini aidihim dari hadapan, dari belakang,
sampai terakhir sampai min syama'ilihim sampai yaminihim man syama'ilihim, kanan kiri kami serbu je setan. Inya menyerbu siap bila ada celah masuk, celahnya adalah najis. Nah kayak itu. Iyalah guru mah bilang pipi bilang cicip benar. Mayat masuk ke dalam kubur itu kada boleh banajis. Mayat tuh nah imbah dimandii bersih dah. Lalu diandaki orang mayat tuh cacawatan. Bahasa kita cacawatan kalau nanggisan menutup bagian depan, kemudian kan itu bagian lubang juga ditutup sampai wajah, kemudian kain 1, kain 2, kain 3 standar wadah kita. Diangkat tiba-tiba Pak, misalkan tiba-tiba ketika diangkat ada sedikit saja najis keluar dari mayat, dibasuh bahasa. Itu masuk ke bawah tanah mayat tuh, karena dihantar dalam keadaan suci. Lah kita menghadap kepada Allah juga demikian. Mudah-mudahan Allah yufaqihna fiddin. Kemudian menolongi kepada kita, membaiki kepada keadaan kita. Wa inna atarabna bi kulli dhanbin adnabna wa kulli khatin akhtana. Allah Subhanahu wa taala yaqul fil Qur'anil azim wa hadha du'a. La tu'akhidna in akhtana ya Rabb. Allahumma ya Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا اللهم يا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا إياك نعبد وإياك نستعين أصلحنا الأحوال في الدين والدنيا والآخرة وإنا نسألك أن تحببنا بحبك على حب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ولا تسمح في قلوبنا حبا سواه وارزقنا يا رب الكمال محبة على هذا النبي الكريم ببركة هذا النبي الكريم ببركة آيات القرآن العظيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وارزقنا استغراقا بمتابعة هذا النبي الكريم ظاهرا وباطنا بعافية وسلامة ببركة حبائبنا وجميع مشايخنا الكرام برحمتك يا أرحم الراحمين.